Cymru i gloi rhaglen a hew nes ti addo sequins tro ma? Wel, beth chi'n disgwyl am sy'n chi'n meddwl am unrhyw fath o gystadleuaeth o'r math yw fe yw'r ffrogau drud llawn sbarcl. A mae rai fi wedi mae ddigonedd ohonyn nhw ar gael oherwydd mae siop arbenigol iawn yn Abertawe rhywun o Jane's Boutique. A dwi ddim yn rhoi unrhyw sylw am rhiodol yn oherwydd nhw mewn ffordd i'r unig siop o'i fath sy'n arbenigo gymaint yn y peth. Mae rester dyn nhw pwy sydd wedi gwisgo beth pa flwyddyn. Wow. Felly mae merched yn dod mewn sy'n gweud o wisgodd sôn so hwn 3 blynedd yn ôl, oherwydd yn aml iawn dyw'r styles yma ddim yn newid. Maen nhw'n gwybod pwy sydd wedi gwisgo'r ffrogau eleni, maen nhw'n gwybod pwy sydd wedi gwisgo pa liw eleni, oherwydd sneb moyn bod yn yr un lliw ar siap a'r stael ar y llwyfan. Felly mae'n job cymleth, a mae rai fi wedi, mae Kelly a'i mam, Mandy, yn gwneud swydd gwych honni, a mae hefyd yn noddi'r noswaith hefyd, so mae hwnna'n gret. Felly mae'r ffrogau dyn ni o fanna heddi, ni'n cychwyn gyda Tanwen, a mae rai fi wedi, mae Tanwen edrych yn hyfryd yn y ffrog yma. Mae Tanwen yn edrych fel môr forwyn, yn dweud ti? Ac oherwydd, fel maen nhw wedi wrth gwrs creu y gemwaith ar blaen y ffrog, fel maen nhw wedi creu y gwaith hyfryd yma ar y gwaelod, a beth sy'n digwydd ar y noson, wrth gwrs, mae'r mercher yn dod mlaen mewn spectrwm o liwiau. Felly bydde pob un sydd yn y math yma o liw i gyd yn dod mlaen, mae'n symud mlaen wedyn i felly rhywbeth bach mwy tywyll i'r glas, i'r gwyrdd, i'r coch. Ond wrth gwrs, ar y diwedd, mae'r 5 ola yn sefyll na, a so chi'n gwybod pwy sy'n mynd i gael e. Oherwydd mae'r berniadu yn llym, oherwydd mae ydych chi taflenni o bapur sydd yn gweud pa mor dda maen nhw'n edrych yn y ffrog, faint o hyder dyn nhw, oedden nhw'n cyrraedd yn dda ar y llwyfan, siwrd oedd y cyfweliad, so chi'n marco mas o 20 ar gyfer popeth. Felly ar diwedd y noson, so chi'n gwybod pwy sydd wedi ennill, dim syniad ych chi, oherwydd mae adjudicator swyddogol yn dod, a mae fe wedyn yn cyfri'r cyfan lan. Felly byddai falle wedi rhoi pob yma'r gichel i Tanwen, a felly bydd y beirniad nesaf wedyn rhoi pob march uchel i jazz. A wedyn mynd dibynnu wrth gwrs wedyn beth mae'r gweddill wedi wneud. Surprise ar ddiwedd y noson. Ie, surprise ac yn ryfedd o beth. A mae hwnna'n ffrog hyfryd. Mae'r gwaelod just yn ffantastig, yn dwi, yn de. Pwy sy'n nesaf? Mae jazz dyn ni nesaf. Ar un i gwyddo'r to. Yr un math o siap, achos chi ddim moyn beid rhywbeth rhy pwfflyd oherwydd y merchman dangos i siap, ond dyn nhw. Ond unwaith eto, dyn nhw ddim moyn bod gywir un peth ar lleill. Nawr, o'n i'n gweud yn gynharach bod jazz wedi gwneud sawl pageant, a o'n i'n gofyn ddi, mae bob o gwerth arian o ffrogau dy ti, beth i ti'n neud ar ffrogau yma? Wedi ar un adeg, oedd hi'n gwerthu'r ffrogau, sydd digon teg, wedi nawr, mae'n cael nhw wedi clynhau, a mae'n hirio nhw allan i pobl sydd yn neud y pageant, sy'n golygu bod chi ddim gaffo cyfri gymaint o'r gost wedyn, Hwna'n syniad da. Hwna'n syniad gwych, a os oes rwy'n wedi neud o'r blaen, maen nhw'n gallu cynghori chi ar beth sy'n edrych yn dda. Gymos, ie. Mae'r llwyd yn edrych yn gret fan hyn, mae chi fel chi weld yr organza wedi rychu ar draws y corff, mae'n glynu at y corff, mae'r sparkl trwy'r defnydd i gyd, ac wedyn yn y canol mae chi'r belt sparkl, mae llawn Swarovski, a mae hwnna'n tynnu'r lliged i'r canol wedyn, a neud wasti edrych llai o seis. Ie, fi'n licio ar wwshings ar y gwylod. Fi'n licio hwnna. Beth bynnag i ti gael o fer, wwshings ar y gwylod. Yn y siop di sadwn pan byddai'n gwerthu ffrogau priodas, byddai'n gweithio nhw edrych ar wwshings. Diolch i ti. Nesaf nawr, mae dyn ni Rebecca, mae rai fi wedi, petai ni'n goffo dewis un ffrog, fi'n credu mae'r ffrog yma'n edrych yn wych. Oherwydd mae'n ddilew am y sparkl rhyfedd. Mae hwn yn glasur o ffrog, yn dywi. A mae'r math o ffrog, bydde dim eisiau chi hirio yn y gwerthu hon, bydde hon yn ffasiynol mewn rhyw 20 mlynedd, bydde. Bert iawn. Rebecca, dyma'r tro cyntaf i ti gystadlu. Ti'n edrych ymlaen? Ie, cyffroes iawn. Ie, fi'n siŵr bod ti. Mae'n neis cael gwisgo rhywbeth a sparkles yn dywe. O'n bendant. A chymod beth, mae yna camaraderie arbennig gyda'r merched. Fi wedi bod yn gryndo nhw gyd yn siarad yna, cynghori gilydd, gweithio nhw ble i fynd, beth i gael pethau di wneud a pethau. Chymod fe. So mae hwnna'n neis, i chi yn cwrdd â ffrindiau newydd, ynddi chi? Ie, a ti'n meddwl mae'r ffrog fel hyn, fel o'n i'n gweud, mae'n glasur, a dyn nhw ddim beth yn mynd i ddyddio, dyn nhw, ti'n gwybod? Nawr, ni wedi gweld gymaint o ffrogau llawnder. Y ffrog nesaf nawr yn ffrog llawer mwy cil fel ydych chi'n gweld, ond y lliw sy'n gweithio fan hyn, ond yw e? Oherwydd y gael glas, mae rhyw fath o turquoise ydych chi'n fan hyn, a wedyn, mae ffaith bod nhw wedi dod i sequins, turquoise, clir ac iridescent yn golygu mynd dyla bob golau. Felly mae'r lliw ydych chi ar y llwyfan, chi'n gallu gweld hon yn sefyll mas o'r ffrogau eraill i gyd hefyd. Sdim lot o ffys a ffwdan. Mae hon yn mynd yn syml mewn bag, sdim rhaid chi boeni wedyn, felly am stimo'r ffrog a pethau ar y noson.
Oherwydd, mae lle yn gyfyng a mae rhaid meddwl am yna hefyd. Odi, mae'n gret cael ffrog mawr, hollol glamorous, ond mae rhaid teithio'r ffrog yna. Mae'r ffrog yna goffa bod yn y theatr am y dydd yn hongan i fyny. Mae rhaid chi sicrhau bod chi'n gallu cyrraedd yn y ffrog hefyd. So yna beth wedi bod yn gweithio'r merched. Newch siŵr ferched bod chi'n gwisgo sodle gymaint y gallwch chi, oherwydd dim byd gwath ar y noson o gweld rwy'n yn baglu dros yr hem ag ati, mae eisiau marfer yn y dillad yma. A ti'n gwybod, fel ti'n gweud, mae sequins, a sequins yn does, ti'n gwybod? Yn bendant. Unwaith eto, Sian, i ni'n mynd nôl, ti'n gwybod ffyn mynd i wedi nawr, yr hen gyfrinach o edrych ar ôl ffrog sequins. Mae Daf ddim yn mynd i glywed hwn. I ni wedi gweud Sian, os bron cwarter canrif sy'n rhywbeth. Chi byth yn hongan i fyny. Chi'n lapio i mewn tisiw dod i ddim yn drar oherwydd mae pwysau'r sequins a mynd i wneud y ffrog i fynd yn hirach, yn hirach, yn hirach. A pryd mae'r gysdiliaeth nawr? Yr 8fed o Mai, mae tocynnau ar gael, a chymod beth, boys, mae'n noswaith sydd llon sbri a glamour, os ydych chi'n mynd. Wel, pob lwc i chi gyd. Ti'n gwybod na beth i ti'n gwneud ar y sequins? Odw. Reit te.